Nibuye ry'igitare rikomeye, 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 nibuye ry'igitare rikomeye, iyo yambereye ubuhungiro, yambereye ubuhungiro. Haleluya! Yesu niwe nihishamwo, yambereye ubuhungiro. Haleluya! Ntacyo ngura mu biganza vyiwe, yambereye ubuhungiro. Ni nziza, yangiriye neza, himbaza iyo Mana nziza, yangiriye neza. Mutima wanje, himbaza iyo Mana. Iyo Mana dusenga irakomeye, iyo ni Imana yumva bayisaba, ayo ni Imana yumva amasengesho. Haleluya! Iyo Mana dusenga irakomeye. Hayo hayo, ngo iyo Mana dusenga irakomeye, iyo Mana, iyo Mana. Ni Imana itabura guseruka. Iyo Mana. Ni Imana yumva amasengesho. Haleluya! Iyo Mana dusenga irakomeye. Haleluya! Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Tuvuge ngo ni Imana ikomeye. Imana ikomeye. Yavuze ngo ni Imana ikomeye. Imana ivuga bikaba. Imana ikomeza ibidakomeye bigakomera. Haleluya. Imana ihindura ubuzima. Amen. Fire! Ihagaze. Data, turagushima kuri Imana ugira neza. Haleluya. Turagushima ko wowe utajya utajya. Turagushima kuri Imana atawuhanye nawe. Alpha na Omega, itanguriro n'iherezo. Haleluya. Uhindura bigahinduka, utegeka bigakunda. Ni izina rya Yesu Kristo. Reka wenda bayikaze mwicare. Abantu bayikaze mwicare. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwebwe muri hano kuri uno muhingamo, nagomba ndabwire ngo mwahisemo neza, mwahisemo neza. Umuririmbyi aravuga ngo nagerageje kunywa ku mugezi wowe iby'iyi si, ngo umunezero w'isi ngo urakama ndihebura. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbega umunezero wawe uri he? Wawuzirikiye he? Wawushize he? Wizigiye umunezero wawe hehe? Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abashize ibyizigiro byabo kuhoraho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwere kutabura kino kintu, ngo hahirwa abashize ibyizigiro byabo, barabitora ibyizigiro byabo, babikura mu mahera, babikura mu makonte, babikura ku mashure, babikura ku madiplome, babishyira mu cyizigiro cy'Imana. Amen. Byakira rino jambo ni ngombwa risubiremo. Cyongera riravuga ngo hahirwa bafashe ibyizigiro byabo, barabitora, babizana mu kiganza cy'Uhoraho. Amena, amena. Dawidi abivuga neza, Dawidi abivuga neza ngo ariko abizigiye Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni ariganyiganyika. Haleluya! Ibibazo by'inzu biraza, bakaguma bashikamye. Ibibazo by'ubuzima biraza, bakaguma bashikamye. Ibibazo bya mariage biraza, bakaguma bashikamye. Ibibazo by'impuzu biraza, bakaguma bashikamye. Pakeya kwa. Amena, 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 amena. Ijambo ry'Imana rimbwira ngo maze umukenyezi yararwaye imyaka, indwara y'ubutinya, ngo ayimaranye imyaka 12. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko yiyumvira, ngo avuga ngo yivugana muri we, aravuga ngo nubwo nokora ku buyonga bw'impuzu gusa, ngo ndashobora gukira. Amen. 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 Ngo ndashobora gukira. Ntiyavuze ngo nubwo twoyaka, ntiyavuze ngo shaka audience, oya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo yumvise ibya Yesu gusa, yumvise ibya Yesu gusa, acabwira mu mutima wiwe nti gukora ku mpuzu yiwe gusa, ku kanyuzi kiwe gusa, ndakira. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Barikiwa sana. Hallelujah. Ukwizera, bantu b'Imana, buno buzima turimwo tutagira ukwizera byo tugora. Ukwizera ni ikintu kigomba kuruta ibindi dufise mu buzima. Amen. Amen. Kandi ariko ndasenga, numva ijambo rimbwira ngo mu minsi mike ugiye kubaka inzu nziza. Amen. Kwizigira, ukwizigira. Amen. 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 Haleluya! Oh, haleluya! Senga, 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 senga. Oh, hagicuwe. Dawidi avuga ngo nawe mu mutima wawe. Kugira ngo noye kugucumura. Amen. Amen. Imana ibahezagire mwashe hano. Amen. Ndiko ndasenga ngo umudayimoni wo kwishima barekure mu izina rya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dukomere amashyi Imana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubona kuba mu Mana bitaryoshye cyane. Amen. Haleluya. Reka dushimire abaririmbyi mwaduhezagiye cyane. Byizigiro semerera, semerera Yerusalemu, mwaduhezagiye cyane. Nawe Imana ibasubirize aho mwakuye, izibongera uwundi muzingo kugira ngo muhagaze imbere y'ishengero muboneke ko ubuntu bw'Imana. Bakozi b'Imana n'amashengero, dupepera abaririmbyi. Amena, amena. Ngeze umwanya mwiza cyane, umwanya mwiza uryoshye cyane. Tubwiye mugenzi ngo tugeze mu kanya keza, mu kanya keza, kugira ngo ni fire mubyasura birasuse ibintu ni bya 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 mbote. Rero reka rero mbere yuko twakira umukozi w'Imana avuga ijambo ry'uno munsi, Ecosipasiyo ahaguruke amushyire mu biganza by'Imana kugira ngo avuge ijambo ry'Imana yamutumye, kandi amusabire ahagarare mu mavuta ikibengabenge cy'umuriro aba aricyo kimutwikira, kugira ngo imitima ijye kwakira ijambo ry'Imana ijajagurike, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo Uhoraho ngo ikimubera ngo canke icyo akeneye ni umutima ujajaguritse. Kaze mukozi w'Imana, kaze musabyi w'Imana. Yesu! Pakeya. Dusenge. Haleluya! Mana ugira neza, Mana wemye ijuru n'isi, Mana wemye ibiriko, kano kagoroba ni ka kagoroba wawutemberera atamuneza mw'itongo ryo muri Edeni. N'uyu munsi natwe turagomba ngo tugenderere kuri aka kagoroba. Yes. Twebwe abakozi b'Imana tugenderere. Yes. Ishengero rigenderere. Oh. Turakweretse ugiye kutugaburira ijambo ryawe. Hallelujah. Umushyire ku mababa yawe nk'ay'urukuba. Thank you, Jesus. Uhagarare hirya no hino, umurinde abadayimoni, umuhe kutongerako no kugabanya Fire. kubyo wamuhaye. Tubisabije Yesu Kristo mukama wacu, amen. Kari umukozi w'Imana twariganye mu gihugu cy'Ubuhindi, twabanye neza, yakuriye mu gihugu Imana. Haleluya. Amen. Akaze mukozi Umwami w'Imana. ahimbaze. Kaze cyane. Go. Haleluya shengero ry'Imana. Amen. Haleluya shengero ry'Imana. Amen. Ndabaramukije amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo. Numva akanyamuneza ntangere ko guhagarara hano hantu. Abaririmbyi tugire gutya. Ego mbe ndababona murashajije, muririmba neza kandi mwuzuye ubuntu bw'Imana. Yes. Nuko Imana ingabire Imana yabasizemwo muri mwebwe ivomerera ubugira kandi. Mwaduhezagiye cyane. Mukozi w'Imana, ufise abaririmbyi baririmba neza batuma umuntu atwebera no muri mwema, agashika agacungurira no mu byumba Imana ibayemwo, akabona neza ibyumba by'Imana akabigendagenda kubwo baririmbyi. Yes. Imana ikongereza umugisha. Ndakwibuka turi mu Buhindi, tuko turagenda tubona ibinuma biza bitugwako, abandi bafata amafi y'ibyo binuma bayisiga ngo n'umugisha. Ariko turashima mu gihugu cy'u Burundi ko hari Imana itari bayani. Turashima ko hari Imana itari Dagoni. Tugira ngo zose mu gihugu cy'u Burundi dufite Imana itari bayani. Imana yacu si Dagoni. Haleluya, haleluya. Ndumva amavuta, ndumva akayaga kamwe muyaramwa kino kibanza, ndumva akayaga kamwe muyaramwa kino kibanza. Umukozi Imana mushitsi, imbere ya byose reka ndabibwire ku mazina: ni Pasiteri Stefano Spaghetti Sprite. Kuba inyuma ndibaza muriko muratwumva, amajwi arabashikira. Ku mazina ni Pasiteri Stefano Spaghetti Sprite, hama nkaba ndi umwe mu bo Kristo yagiriye ubuntu, nkaba mfise umudamu umwe n'abana 12. Murumva ko mwuje umuryango wa Isiraheli. Dupapera Imana amashi kubwo buntu. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ego, hama tugiye kuyaga ku majambo y'Imana, ari navyo vyadukoranije uno munsi. Bwira mugenzi wawe ati: "Yesu ararira." Hindukira ubwire mugenzi wawe ati: "Yesu ararira." Mwishengero hagati nashaka ko mubwirana ati: "Yesu ararira." Yesu ararira. Iyo niryo jambo ry'umutwe tugiye kuvugana kuno munsi. By'ukuri Yesu ararira. Yesu ariko aritegereza ibiriko birakorerwa mu isi ya kino gihe. Yesu ararira, n'abamarayika ubwabo bararira, mwe muyera ubwiwe ararira, ariko aragendagenda hejuru y'isi akaraba ibiriko birakorerwa mw'ino si. Ibyaha bihari biteye ubwoba, ibyaha bihari biteye ubwoba, shengero ry'Imana. Ariko ibyo byose Imana iriho kugira ngo bishyire ku rutonde. Ararira, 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 Yesu ararira, yibutse rya cumuryo mu rubavu, yibutse ya mawayo yo ku mutwe. Shengero ry'Imana, Yesu ararira, Yesu ararira. Mpamagara muririmbyi umwe akaturirimbire neza, ariko mubyumve ko Yesu arira. Reka dusome ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya 11 ku murongo wa 35. Haravuga ngo Yesu ararira. Ndasubiramwo, Yohana 11 umurongo wa 35. Uyu mukobwa asengera hano. Yego. Umukobwa ariko namuraba arimwo impemu mbi y'inyererezi yo kugenda gusa, arimwo impemu ya Elezebuli, arimwo impemu ya Elezebuli, maraya Rahabu maraya. Uyu mukobwa ndamuhagaritse ko ntiwo kwinjira mu ngoro y'Imana uhenye umwe yiraba ibirangi, raba no ku ntoki ngizi ntoki ziba ziriko maraya. None kuraba urimo impemu mbi atoriye na Sangarati. Wowe ugomba gusenya urushengero rw'Imana, ugomba kugwisha abakozi b'Imana, wenda kubona niyo mwemi kugendamo murabona iki. Fire, get it in the name of Jesus. Demon, sohoka bamwe uno muntu wa dayimoni. Wewe iyo mwemu yawe nikwiye kuba mu rushengero rw'Imana. Impemu ikuza kunyegeye nikwiye kuza kwiyororeka mu rushengero. Rahise usha sohoka vaho, ndaguhagaritse. Nukwiye kuguma mu rushengero rw'Imana ko bamisha impemu yamishuriye ibyawe. Haguruka usohoke. Urabona ingene wambara ubusa imbere y'ishengero ry'Imana. Mukozi w'Imana, uwo arasohoka. Uyu ntasohoka. Arasohoka. Uyu ntasohoka uyu. Uwo arimwo impemu mbi yarahabu maraya. Hagarisha indirimbo babe bitari hagarisha. Nawe piano banzureke, banzureke. Uyu mukobwa arasohoka. Uyu ntasohoka. Nahishuriwe ibyiwe, arimo impemu mbi yo gusambura urushengero. Uyu urazi ibigira cumi. Urazi ibigira cumi atanga mu ishengero n'ibishima. Hari umuntu agitanga umushuzo, uyu mushuzo urahaza. Uyu nubwo abitanga, ndabona ko imbere y'Imana ibikorwa byiwe bicishijwemo umurongo. Arakora risoko sitarabororara. Iyo mana usenga, iyo mana usenga niyo usenga. Urusinga uriko urakoresha ngomba ndaruca. Rikosedebo. Ngomba ndaruca. Uwo arakora ibikorwa akora ni gusa. Ndabona inzu iwe mwijoro ataho yigeze iba. Mama, ndabona inzu iwe ni uyu ikibanza gusa, nta kibanza afise mu bwami bw'Imana. Uyu kigira Ndavuze cumi ngo, ciwe n'ababahasha yiwe aba yanditseko 500,000 ku kwezi atanga, avamwo yo kuriha amazi, aya matwaje dukoresha, ikibanza dupanze, asohoke. Ivyo byose ijambo ry'Imana rirabinyereka, kandi ubuntu bw'Imana buri kungenderera mwe mwera mwa kino kibanza. Yambwiye ngo ibikorwa vy'uwo mukobwa, kuko kugenda amenya kugenda yambaye ubusa ngo ni mpfa gusa, ntaho vyanditswe mu bwami bw'Imana. Akorera ubusa, ngo avomera mu biva, avomera mu kayungiro gatobotse. Kubw'ivyo ngoberewe kumuhagarika. Uyu kandi ntahagarara. kiboshwe mw'isi. Uyu ntahagarara n'amasengero uriko urasenga yose ndayabwagazamwo ubuhiri mu kanya. Ikiboshwe mw'isi Urukinga rwawe ngo no mw'ijoro kiba kiboshwe. Urukinga rwawe ndaruciye. Yige kwambara neza, ndamuhagarika. None ijambo ry'Imana rivuga ngo umubiri wa mpemu yera, umubiri wanyu ni ingoro za mpemu yera. None uyu ni umubiri. Umubiri n'ingoro ya mpemu yera, nukwiye kugenda uhenye. Imana iraba umutima n'ibikorwa, ntiraba imyambaro. Ndakumva neza. Kandi ibikorwa, Rakosi. ibikorwa, ijambo ry'Imana rivuga ngo ukwizera Hallelujah. kutagira ibikorwa kuba bagupfuye. Uyu mukobwa ibikorwa akora ngaha mw'ishengero, ibigira cumi n'ibishimo, imishuzo, arashobora kugurira abakozi b'Imana imiduga akabahezagira, ntasohoka kandi ntakenga. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirambwira neza ngo Imana iraraba imitima, kandi umubiri ni ingoro ya mpemu yera. Kuba umubiri ari ingoro ya mpemu yera, ntukwiye kugenda ubusa. Rakoserererere, ntukwiye kugenda ubusa, ntukwiye kwa muhenyi. Raba igituza ciwe, amabere yose ari hejuru imbere y'abakozi b'Imana, imbere y'ishengero agacaza igikiriza kiri hejuru, ariko ari expose iki ko ari mpemu ya Rahabu yigendera muri we. Kandi uravuze neza ngo ibikorwa. Ngo Imana ngo izoraba ibikorwa kandi ngo bizoca mu muriro ntibizosha, ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo niwajyane ishikanwa ryawe, ngo ariko ukahibukira ko hari icyo mupfana mugenzi wawe, ngo usubire inyuma ubanze wikiranure nawe. Kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo uwaragowe uzana ibitsitaza. Uyu mukobwa yansitaje icoroshe rikosoro nuko. Shengero, murakuze muvugisha ukuri. Nuko yohambira urusyo kuzosi. Nta rusyo tumusabira. Dina mu kiyaga. Pastor, uyu niwe muntu watuzaniye. Ku bw'ibyo mukobwa arahagaze. Uyu ntagara. Amashengero hari abakozi b'Imana twahagurutse fire by fire by force mu jambo ry'Imana. Umuntu atari mu ishengero. Ijambo ry'Imana. Pasiteri wacu azovuga arabuzi. Hagarika. Bomora. Jesangira isengero. Aratera ariyo umuntu amashengero y'ibihe by'iherezo, ariyo yandi Kristo yavuga ngo mwiyubare mu bihe by'iherezo hagiye kuza abigira abakozi Wewe, b'Imana. sigura. Bazoshaka abantu bagenda bahenye, bazoshaka abantu bazogenda bambaye ubusa, nubwo mwontera amabuye, by fire by force ijambo ry'Imana ndarivuga. Mu ngoro y'Imana hakwiye kuza abantu bambaye neza, apana abantu bambaye ubusa. Mwonterura na Stefano yishwe n'amabuye. Stefano spaghetti, ubutumwa bw'Imana nzobuvuga, nakuza wambaye. Rero nimutekane abandi. Ibyo yanabigeze kuri. Ntibishoboka muga ibintu avutse nivyo bikuru. Bwira ishengero. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muri imibiri yanyu ngo ni ingoro zawe mpemu yera, ariko icyo nasi ni mpemu yo kumaramaza umuntu mu ishengero, kuko mpemu w'iwacu ntatwemerera ingabire yiwe cyangwa uburyo akora si ukumaramaza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ariko nawe ugomba kwisubirako. Amen. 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 Ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo nokora byose nagira urukundo niki ngo coba ari icuma kivuga kigasamiranira ubusa. Ariko iyo umuntu afise urukundo akagira impwemu nziza, impwemu yo kumaramazanya ntibigifashe ikibanza mw'uwo muntu. Ariko ngiye kuvuga rino jambo: ikigira cumi cawe, ishikanwa yawe, umuzuzo wawe, sinzosubira kuvyakira niwaba ukicambara uko. Shengero, mubimenye, ishikanwa ryawe, igishimwe cawe, ivyishimo byawe byose n'imishuzo yawe, sinzosubira kuyakira nutayizana wikwishe. Amena. Shengero, amena. Amena. Ijambo ry'Imana riravuga ngo igihe kirageze kandi ni iki abasenga Data mu kuri no mu mpemu bamenyekana. Amen. Amen. Madame, hoza umwana mu ishengero. Ndavuze ngo umudayimoni wo kuriza abana mu ishengero ndawuhagaritse mu izina rya Amen. Amen. Umudayimoni w'isaku, umudayimoni wo kutumva, umudayimoni w'ubushorishori, umudayimoni w'ubusambanyi, ndayifashe biri mu izina rya Yesu. Amen. Kandi ngo igihe kirageze kandi ni iki abasengera Data mu kuri no mu mpemu bamenyekana. This is time nimiyane bamubamini bamukabarakwe zanzamuka, akira ugukira, akira ukwihana, akira ukwihana. Pokea kwa jina la Yesu. Amen.